Sus, saya tuh pengen dimanja. Rata-rata pasien tuh pengen dimanja agar semangat hidupnya lebih membara, berapi-api. Boleh, boleh. Mbak sudah sakit. Kan kamu Aduh. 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 Kang. Ah, sakit nggak enak bener dah. Mana dik bawain buah-buahan duren, rambutan, nanas. Ini bukan nyuruh gua cepet sembuh, ini mah cepet mati. Aduh, udah malam apa udah siang? Perasaan gelap melulu dari tadi. Gua sakit apa cuaca lagi buruk ini? Aduh. Ma. Tolong. Toel, toel. Ah. Aduh. Aduh. Wah, nggak ada suster ngimbu sendiri ah. Ya copot. Nggak nempel nih. Asik. Bau mecin. Sus. Sus. Sus, sus Mimi dong. Oh, Mimi, ini bisa di Mimi juga. Jangan, itu nggak bahaya. Yang sakit apa hari ini? Yang sakit hari ini kepala. Raba dong. Pinggang, pinggang. Pinggang pegel-pegel. Keberatan yang depan kali dengkulnya nih ya. Dipinjet nih rumah sakit. Udah. Kemarin pagi badan-badan saya gatel semua. Gimana dong? Garukin dong. Muka apaan sih, susah banget. Bukain, bukain. Cepetan, cepetan. Penting bulu dokter dateng ah. Kasar bener ya perasaan gua. Aduh, Akri, pasien yang harus saya urus tuh banyak. Bukan cuma kamu aja, tolong dong ngertiin. Ya kan yang banyak, tapi kan yang minta sun cuman gua doang. Akri baik sekali, coba buka. Iya, nggak biasa nebok celengan ya, Sus. Nih, kebuka tuh. Oke. Apa yang diperiksa nih? Kamu tidur. Aduh. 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 Wah, kasar bener, bulu ketek gua rontok dah. Baru datang. Iya, iya. Jangan begini, kalau begini jadi ngelamun. Tengkureban kan enak ngimpinya. Nanti kamu kentut. Ye, aja bengek. Kamu makan apa? Hah? Nggak makan apa-apa. Yang bener. Makan duren. Kok? Kenapa? 270 tekanan darahnya ya? 207. Kenapa takut? Di kamar sana ada yang 300 cuek aja. Nggak bisa nih. Nanti dokternya. Cepet buka, cepet buka. Asik, asik. Infus ya. Kamu panas gak sih? Emang gua sakit apa sih, Sus? Ya, habis makan apa sih kamu kok bisa begini? Aduh. Kenapa? Kita bisa dimarahin sama dokter. Gimana ya? Gua bingung sih, emang gajian telat. Kemarin telat. Oh, kemarin telat. Telat 1 minggu, tapi bulan ini dirapel semua. Urusin saya aja dah. Pokoknya bulan ini jangan bingung. Urusin Minimal kamu. buat Sama juga dengan ngurusin seorang pacar. Ngomongnya jangan pelan-pelan begitu dong, tergugah hatiku nih. Tergugah, kok lu pasien kurang ajar ya lama-lama. Kok keras sih suaranya? Nah, barusan lu disuruh keras, sekarang disuruh pelan. Udah bunuh aja dah, bunuh, bunuh, bunuh. Mau nurut gak sih, Akri? Saya tuh mau baik-baik, suster. Kalau suster ngurusin saya, minimal tiap bulan saya kasih dah dana untuk biaya ngidam. Bentar ya, saya bilangin sama dokter ya. Sus, Apa? sus, susu dong. Dingin nih, Akri. Besok-besok saya keluarin kamu dari sini. Besok-besok kamu tidak boleh lagi masuk ke kamar ini. Pantesan dari tadi siang. Situ sendiri yang lagi ngidam ya mual lah. Sih, ngeliat kamu. Sejak berapa bulan mulai ngidam-ngidam, mual-mual. Besok-besok saya kasih tahu sama dokter kalau kamu harus disuntik mati saja lebih baik. Biar Iya sekalian besok sore. Jangan, nggak usah sekarang, nggak usah besok-besok. Ntar sore kasih saya karbit dah biar mateng dah sekalian. Akri, udah Sus, dong. Saya tuh pengen dimanja. Rata-rata pasien tuh pengen dimanja agar semangat hidupnya lebih membara, berapi-api. Boleh, boleh. Bah, sudah Tapi sakit. kan kamu ini udah hampir berapa tahun saya manjain, tapi kamu nggak nurut-nurut. Makan obat ya tadi? Makan ya tadi? Makan obatnya tadi. Obat apa? Nggak tahu, obat tidur. Nah, lu kan emang nyusahin gua mulu, nanti yang disalahin malah gua sama dokter. Hantem terus. Udah bodoh. Bodoh, bodoh. Suster, Dokter, kenapa kamu ribut aja, ha? Nggak ribut, dokter. Majuan dong ngobrolnya. Pintunya tutup, ngablak malu. Nggak enak nih tuh, Kak. Ya, Ah, ya. Hari ini perkembangannya cukup baik, dokter. Ya, tuh lihat tuh suster saya lihat sumringah, ramah, untuk semangat hidup untuk pasien ada, ya kan? Kenapa? Akri, Akri saya nggak boleh gitu dong Tuh, ya. lihat tuh, gitu gimana? Coba cara megangnya yang baik coba bagaimana? Oh, tadi begitu saya Iya. mau tensi darah, dokter, saya tidurkan dia pelan-pelan. Tuh. Akri yang bener dong, Iya, tadi tuh. kan nggak begini ya. Iya, tuh kan bagus kan? Pelan-pelan. Tuh, kan? Lalu saya buka sedikit ini ya. Iya. Sesuai dengan petunjuk yang dokter Tuh, berikan. iya kan? Bagus ya, bener kan? Bagian sini kalau bang mukul nih. Udah. Apaan tadi nggak begitu? Waduh, melotot. Ya, dokter, Bagus silakan, ya. dokter. Iya. Coba, saya periksa coba kamu coba. Kenapa ngancam suster? Di depan unu doang ramah-ramah kelihatannya. Masuk aja dokter. Hantem aja megas gua. Kamu dendam, dendam. Hah? Sama suster nggak baik dendam. Masa sama suster dendam? Aku bosan, aku bosan. Masa aku dalam pelukan laki-laki? Kamu terlalu kebanyakan nonton telenovela, makanya selalu ngomongnya begitu. Coba saya periksa. Buka baju kamu. Yang benar, buka. Biar nyuntiknya gampangan. Bukan diperiksa dulu, diperiksa dulu. Coba. Dibuka, buka baju kamu. Coba, buka, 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 buka. Ya, buka. Saya periksa sini. Jangan dibuka semua dong, Dok. Akri sambil rebahan ya. Sambil rebahan. Hah? Sambil rebahan biar dokternya lebih mudah. Coba. Kenapa ketawa? Kenapa kamu ketawa? Dokter nyari penyakit apa nyari semut rang-rang? Kamu kenapa sih? Ayo kena, ayo, ayo. Belah sini nih ada cowok nih, ayo antum. Mau nyari penyakit jetret. Pak dokter itu mencari frekuensi detak jantung kamu, Detak jantung. cerewet deh kamu ya jadi pasien. Ingat aja kalau dokter tuh bisa menyembuhkan. Masih pinteran dokter apa pasien sini? Hantem lagi, ayo, ayo. Coba, coba. Ya, ya. Enggak, masalah tadi itu harus digituin. Itu sebagai refleksi aja. Ya, tahan. Ambil napas. Ambil napas. Pelan-pelan, perlahan-lahan ambil napas. Ya. Itu suster, masalah yang obatnya yang kemarin itu belum diambil ya. Ya, tapi kalau apotekernya bilang harus segera di Woi, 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 woi. Kenapa? Tahan napas nih. Mau satu gedung bau semua. Udah cepet keluarin nafasnya. Aduh, masa Allah. Kenapa? Saya mempercepat kamu mengeluarkan nafas justru dengan kaget Iya. itu kan dengan Yang shock ya, digetok, Dok, ya. yang digetok dengkul ini obeng kembang. Maaf ya. Sekarang, coba kamu biasa ini sebagai terapi, terapi. Coba kamu duduk, coba. Ya. Ya. Ya, bagus. Ini jangan begini, ah. Lebih bagus begini, Pak. Di depan sini, seperti orang mau meditasi. Ya, meditasi. Ya.